Ncoo tso daim kuv. Ob, niam, kuv nco koj txoj kev uas lub siab ncaj ncees thiab koj ua tus thawj. Peb ua peb plaub leeg, ua li kuv cov me nyuam hais kuv, we are the original four. Kuv niam, kuv txiv, Qhais thiab kuv. Peb muaj kev nyuaj siab los koj ntaus thawj ua tus khoob khuab. Peb muaj kev sab laj los koj yog tus ntaus thawj cev lus. Kuv niam ib yam li kuv ib txwm hais koj thiab koj ib txwm hais koj niam, yog tias koj yug tiam no, lub sij hawm no, kuv xav tias koj los ua tus txiav txim los ib tug judge, vim tias koj lub siab ncaj ncees thiab koj hais lus tau sawv daws yuav. Tiam sis qhov kuv yuav nco tshaj plaws niam, koj yeej ntshaw kom kuv muaj viv ncaus, tiam sis koj tsis paub hais tias koj yog kuv ib leeg viv ncaus, koj yog kuv tus best friend. Kuv muaj kev ntxhov siab los koj yog tus thawj tus hu rau kuv. Kuv muaj kev zoo siab los koj yog tus thawj tus hu tuaj celebrate kuv. Kuv muaj kev ntxhov siab los tsis tha me tub me nyuam los koj yog tus txhawb kuv. Es xav mus ntxiv tom ntej, kuv yeej paub hais tias txoj kev sib ntsib ces yeej muaj, tiam sis xav kom koj mus zoo los pov hwm peb cov nyob tom qab, pov hwm kuv txiv los hlub kuv txiv, los hlub Qhais thiab nyab thiab Sophie, thiab los hlub Phu wb thiab wb cov me nyuam na. Es lus xaus ces mus es mus zoo koj, txoj kev yuav sib ntsib ces yeej yuav tsis muaj ntxiv. Hnub no tsis yog hnub xaus ua li Meskas hais, this is the beginning of another life. Es xav kom tom ntej no tsis txhob muaj mob muaj nkeeg xwb. Mus koj, Mom. My heart is broken and I miss you.